Cerita, ayo. Iya. Terus terang aja di kampung gua anak paling kaya di RT gua yang paling kaya gua doang yang punya TV hitam putih. Punya TV hitam putih ngagul. Lu mah nggak tahu emak sama bapak gua di kantor. Waduh, di kantor? Iya. Kerja? Tuh ditahan polisi. Emak sama bapak gua bandar dodel. Bagaimana Nori, lu jadi jablay di Insa? Juragan Amir. Pak. Aduh, apa kabar? Baru ketemu lagi. Juragan sama. Lu udah kenal? Belum. Bisa? Iya. Ini siapa nih? Lu main apa kabar aja? Pakai lupa. Ya. Ya. Lah kagak kenal ini, Babe. Siapa sih? Hah? Setan lu. Jaya, Juragan Amir temen gue, kenapa lu keplak-keplak palanya? Ya ampun. Ini gue bawa anak tiga ini. Kagak takut gede-gede. Amir. Juragan Amir, Juragan Amir. Ah, lu temen gue SD, Amir. Lah, ini temen beda. Ada ya, Mir? Masa pembantu sekelas sama gue kagak mungkin aja. Amir tidak. Bis, apa Amir bodoh? Nah, ini gue dulu sekolah. Setan yang ganteng saya doang. Kayak Afgan. Afgan Maghrib. Sedangkep aja, ibu ketawanya manis, kayak penyakit diabetes. Ah, setan sampai avatar rambutnya diginiin. Hei! Malam. Bukan nutupin. Ini malam, malam. Selamat malam. Bapak-bapak, bapak-bapak, ibu-ibu. Mah, ngomong jorok. Kamu bilang aku goblok? Goblok itu ganteng. Hah? Ganteng. Oh, goblok itu ganteng. Tapi berarti goblok. Oh, tapi goblok. Jadi saya ini orang paling goblok. Kemana? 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 Pacarku yang tiba di mana? Sama datang ke rumah saya. Lai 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 lai. Panggil aku si Jablay. Nyanyiannya bagus kan? Ini Jablay yang jujur dia doang. Pasti pakai mobil. Bohong. Sekolah nggak? Sekolah. 2 tambah 2 berapa? 4. Dikali 2. 8. Gua nggak sekolah 6. Ya, 2 tambah 2 berapa? No, dikali ada 2.